Yatim nomor 2 namo Jaidin, nomor 3 namo Sinormadi. Okey sekolah. Apa kerajo apa Ghazali, kerajo dalam rimbo kanamonyo, masuk rimbo keluar rimbo. Omia ko pulo karajonyo masuk itu mangalamang molakini, olamang bajojo tio ari co itu anak. Bagaimana kan ngapain? Kalau kurang memakai orang kami bulan kalau tinggian kurang mengakhir Pak Galali anak tapak solo. Oh kurang makan lagi. Api itu kah? Oh apa kali aku itu jadinya kapai ke dalam ibu. Bimbang karena jangan datang siatim asal. Oh yatim kamari lanak sayang mande. Kare kuraji mana dalam bumi. Osari sangat kapanesan. Gak kamari lawa amiku anak lain. Lalu untuk waduh nambah apa yang penyampang bapak ke dalam ibu anak kami hati jangan yo tidak boleh kalau 51 kalau Pak kali kawakatu rakyat bilang akan mulai datang semua angka hati kakak nyampang bapak ke dalam libur cali lah mande holi lagi ojaku mande lo elo ojaku lagi elo elo oa angka hati oh kakak Ratu apa ala di rumah menanga kato malah dari bapak yatim naniyo kawakato o ayah dangakan malah kalau itu katonyo ayah mulainya kini kalau nak kato maya nasawana naya sampean Namo kaniyo kakak nantu soal adik kajomande iyo kanambo kamajago lo mungkin apa lo kamajago apa kasadang dalam ibu nadai nadape lo anak deh Pak Ghazali nangga baik menangga elo awasonya kalau lasanang oh dalam hati Pak Ghazali oh menangga kartu oh siatin lagi oh nak orang nanti padang pulang menyalang jemput sabantara iki perantang mungkin dia ya Pak juga nalalu senata reko nalali cerita baik